Ya. Poremi. Kalau langsung kita. Tena. Tinggal lagi ini. Langsung. Tambah. Pas nakomentari. Nai. Tambah. Nah, postingan. Ini motor itu. Nah. Nah, ini pore. Ya. Ini pore warna. Warnanya? Iya. Hei.